Asini roh hamadi hamu doho dame nasian di bata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madi hamu salukna huria nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan sia kami padita joki manaik manalu. Bohot mahita tu mingguan ima tu minggu pasapulu siahon dung trinitatis. Di bahini luasamu mahami lau mamari tahon hatani dewata tutonga-tongata saluhutna. Marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumejuk Channel. Atau tak parade maroha do pikrata lau manangihon hatani di bata. Nagabi turpuk jamita tu minggu tanggal 20 Oktober 2022. Ima di minggu pasapulu siahon dung trinitatis. Hatani di bata di enet siang 2 Timotius bidu 2. Mamuka may siraya sada dijungi may di ayat 10 tulu. 2 Timotius 2 ayat sada sa rodia 10 tulu. Songono mahatani Jehovah hujahaho manihita saluhuna. Ope ali anaha margugumaho marhiti-hiti asini rohaniti Kristus Jesus. Jadi nabi negim sian au diadopan ditorop setidangi ima pasahat tuhalak haposan akan tahu mengajari na asing. Gabedongan manawan haporsuhon maho sohon parangan nadingkan di Kristus Jesus. Dang olo alit parporang tu akka ulaon padaraman asahalomuan ibana dina marsur ibana. Nang namarsia dupe dang dipartupali iya sotigor para lonai. Ikon si ula haumai jumulo taruli di parbuena. Atu sinahudoki. Aile honon ni Tuhanido tuhoroha mangarti saluhunai. Payamotigo ma Jesus Kristus naung dipangulo sian akaramati. Nasian pinokpar ni si Daud hobar tunahubari tahoni. Alani ido au manaon na porsuk. Pola tarate songon si ulah hajahaton. Alay dang tarate anggo hatani di bata. Di bahini bengek dorohaku manaon saluhunai. Alani akan na tarpilit. Asa doho nasida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Jesus. Doho di hasangapon saliling-liling nai. Habosan doha tahun. Anggo dongan na dohita tu hamatian. Dongan na manang tu hanguluan. Anggo benget hita manaon. Rak mengajari mahita sugut. Molo maswadahon hita. Doho maibana maswadahon hita. So haposa pe hita. Tong do haposan anggo ibana. Aidang tar swadahosa dirina. Ido ianggo saha ni hata di bata. Udah itu hatta. Molo ridok tu hita. Olu do hita. Manguru di bagasan hapor suhon. Totu dohonot tado. Dang. Dangarong halak na olo. Mangulu di bagasan hapor suhon. Ale balisa adondo parmuluno manang nguluta naso mamulus aka haporsuhon adonggo si tonga-tonga ni ngulut taon naso mamulus aka si taonon manang hamaulo tentu tak alusi dah berarti nai idauta ngulut taon ikon margati soreng ngulut taon dang malua sian aka hamaulo ngulut taon dang malua sian aka haporsuhon na ikon tabulus. Tidak ada kehidupan yang tidak menghadapi permasalahan, yang tidak menghadapi pergumulan. Margati soreng donguluon. Disita bulus las di roha los disidotong. Aka hamaolon haporsuhon na aka sitaonon na ikon bulusota. Adonggo haporsuhon naro hinorhon di pangalahona manang marhiti naniula ni sasahala arong ko haporsuhani ro ala ni nataula di ala nataula ala ni pangalahota gabero aka haporsuhon gabero aka hamaolon ala rekod idauta songo dia do haporsuhon di bagasan nama baritahon hata di mata. Songo dia do haporsuhon hinorhon ni barita nauli. Ido na naing idauta hulen itu hatta marhite turpuk tatu minggu. Marte surat na tinongos ni Apostol Paulus tu si Timoteus. La margogoyhon si Timoteus si Paulus asa margogo marsihohot haporseaw ni si Timoteus dinalaw marbarita nauli. Asa unang mura ibana ganggu rohana diela akka parhapistaran manang akka na mangasahon botohon. Ido bay ditongos Apostel
Paulus suraton tu si Timoteus asa dia naking didok ope ali anaha margogo maho marhide-hide asin ni rohani Kristus Yesus. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus didok si Paulus margogo marhite asi ni roha. Di ngulu taupe dada alani hagagu otta dada mangasahon na adong dihita dada mangasahon hapis tarata gabi bui hita margogo alai manghuton hata di bata ganu bahalak na porsea mulutuk margogo pe iba na ingok ma asini roha ni Kristus Yesus do na margogoi hok kita dang alani gogota mangasahon alani asini rohani Tuhanido na margogoyhon kita di ragam akka pardalanan di mulut tahun asa sini asa unang adong gijang di roha alani apistarak kudoi ba alani ulau kudoi alai sahut na saluhut na margogo hita marhiti-hiti asini rohani Tuhani hudani tu hatta marhiti turpukon naing manugihon tu hita saluhut na so dia do parlo jongotta manuhuk pasihohot di bagasan haporsiao ido didok apostel Paulus tu si Timoteus asa margogo si Timoteus manaon manang aha pe haporsuhon na ikon buluson na hinorhon ni barita nauli hudan itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus haporsuhon di bagasan barita nauli. Hudan itu hatta di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhiti turpukon jala marhiti surat na siraton ni Apostel Paulus digobar hodo songo dia sikap na ikon si ulah horota asa tu kita margogo tarlungu bilau mamudus akaragam haporsuhon hinorhon ni barita nauli digobar hon si Paulus do marhiti turpukon asa naing songon parporang na situtuhita didok di ayat 4 dang olo alit parporang tu akka ulaon padaraman asa halomuan ibana dina marsur ibana namar lapata dia manang songon dia penata adu bitonga-tonga di parngulunon apalagi hinorhon ni haporsiaon hinorhon di barita nauli ikon satia do hita tula marsur hita songon parporang naking dang olo alit ibana tuaka ulaon padaraman. Hidup kita bukan untuk mencari kesenangan semata di dunia ini. Hidup kita bukan untuk mencari kenyamanan, tetapi bagaimana hidup kita ini terus berjalan, terus berjuang. Tardumubi lawa maka jongjokon hasitongan hati goran di bagasan barita nauli. Hasatiaon ido narikot hasatiaon di bagasan haporsuhon hinorhon ni barita nauli tapatudu mahasatiaota songon parporang nasa olo alit tu ulaon padaraman napaduahon didok nang namarsiadu pe dang dipartupali ia sotigor para loon nai seperti seorang pelari, dia akan berlari sesuai dengan aturan-aturan yang berlaku. Aharon lain dohono disi hurian itu hatta. Pangasahoma hata di bata. Hata di bata do nagabe aturan hata di bata do nagabe dalam tu hita. Asahot hita di bagasan hasitongan do hati gorana. Asa toktong naing hata di bata na toktong tayo huton nagabi acuan panduata dinalau marbarita nauli dinalau manggulahon nasa si ulota si garopari ay ngulut taon songon halak didok naking diturpuktai songon halak na marsiadu do totu mulu songon halak na marsiadu naing parsiadu tai dang dipartupali ia sotigor para loon nai hudan itu hatta berlarilah di dalam kebenaran, berlombalah di dalam kebenaran. Padau manguluta sian akka kecurangan-kecurangan. Padau manguluta sian akka tahin nasuringgan. Itonga-tonga ni ngulutau. Na mangihu dido
Ikon si ula haumai jumolo taruli di parbuena. Molo hita na mangula sada ulaon. Molo hita na mangula di sada ulaon to tunain hita maparjolo. Madai jala taruli di parbuena. Narain do honon. Nasa nataula ido jalota. Nasa naringgan nataula ikot tapot tadu naringgan ito nga tonga ni ulu tao. Ale mulu taula do akan nasa hajahato to tu hajahato do tong natajalo tonga tonga ni uluta. Dia manaung taula tajalo mai. Mulu naringgan do naung taula tajalo mana akan naringgan ito nga tonga ni ulu tao. Asamar hitima hurian itu hatta rikokma benget ni roha di akahalak na porsia. Di akahalak naung tarjo tu bagasan haluaon naung pinaradin ni Tuhan Yesus. Asa parjampar hita di hanguluan nasora sudai. Asa salilik kita mangulu di portibion. Tapamanak ma parlojongota. Tapamanak ma songod dia hita marsiado di portibion. Tu dia do gumudang pangalak kata. Tu portibio do manang makalojokon akahasitongan do hati goran. Hurian itu hata di bagasan tu hata Yesus Kristus. Asa moro naung taivuton ruhu nanido di Apostel Paulus sinaking. Asa unang alit songon unang olo alit songon parporang hita dinamarsiadu pe hita jala dia kasih ulau tai disima lehonon ni dibata didok naking disi roha na mangarti. Ketika kita telah setia, ketika kita telah bertahan, kita telah tekun di dalam penderitaan yang kita hadapi oleh karena Injil, maka Allah akan memberikan pengertian dan hikmat kepada kita. Lehononi di batado tu hita roha na mangarti saluhut nai. Asa margugu hita. Igok ma margugu pihita dada alani haboto otta manang parbinoto otta manang hamano otta. Alai margugu hita hinorhon ni asi ni roha ni Tuhan Yesus Kristus. Damang do dainang taida ma sangon dia pangelaela di portibion nuaeng di partikiano. Holan alani akka roha na tu portibion tuk do gabe targadi hapor siauna. Holan alani holong tu boru naso saha porsiaun gabi targadi ha porsiona. Ahadu nama baik ala dang tugu ha porsiota dang hot ha porsiota tu Tuhan Yesus ubay gabi murahita diela portibio torop do halak badabu tu namang gadi hon ha porsiona holan asa dapot na hinalomohon ni rohana holan asa dapot akasakap sakap na di portibio. Hurian itu hatta hiadu hita mengadupi hapor suhon ala di makak tidak kuna sitongan. Hiadu hita gabi mengadupi hapor suhon ala gabi di baholang sirah keparsauran ala ni hasitongan na taula. Ingok ma unang mabiar unang humordit jalo otta matupal siat di bata molo tok-tok kita mangulu di bagas hasitongan dohot di hati goran. Aido Jakarta di hasuguhun portibion do hasitongan dohot hati goran. Asasiani unang mabiar hita tok-tok maka jok-jokon hasitongan dohot hati gorani. Molo pe porsukta adopi ala nina pajong-jokon hasitongan dohot hati goran. Ingok ma adong do debata nama ngodiho kita. Udah kita mabiar alenen tok-tok benget mangan pangasahom matuhani asa di bata tok-tong nama jamoton ganu pardalanan di muluta asa tok-tong di bata na mangalihon gugu tu hita marhiti asi ni rohanai asa songon pagidon itu kukon tu hita salhuna unang alit hita sok di tonga-tonga di parporangan unang alit hita di namarsiadu jala ganup nataula ikon jal otado parbuena. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus atau bengek mahita mulupe maol ta adopi portibion ido Jakarta ale unang gabe olohita
diela portibion. Unang hita gabeolo ganggu rohata hinorhon ni pangalahon ni portibion. Mauldo tutu mauldo gabi halak na setia. Alay boy meta ulahon molo hot rohado pikrata tutuhan Yesus Kristus na umate jalatar silang humangkop kita. Amang do day ng remaja na puso huriya na hinaholongan. Ahape manang sangon dia pe haporsuhon di bagasan Tuhani. Naik tok kita marsihohot, naik tok kita margugu. Ay molo satia hita, molo benget hita. Di pargugu itu hanido hita. Mamulus akahaporsuhon manang sangon dia pe. Nang itongatongan ni ragam ulauta, nang ditongatongan ni akapar karezata. Mulata adopi akahamaulon, hinorhon ni aka perbedaan-perbedaan, ala ni haporsiaw. Toktong mabenget, jala toktong mamanat, jala tajalo magugo siap Tuhani, asa margugo hita. Lama ngadupi aka perbedaan-perbedaan, na mungkin bui gabi patubu aka perselisihan. Asa main toktong, di bagasan roha dame hita, menyikapi gaduh aka perbedaan-perbedaan. Asa unang, gabi adom, na humurang, ito nga tongan niya kapar saurata, tuah kadongata, na mungkin naso sa haporsiaon, dohot tita, tadumubi, diha mo kamang do akenang, di tano parsirahan, na marsaur tu akaragam, dongan siyan gadup haporsiaon na, asa na yung toktong, mga sahod di bata, hita, madalani perdalanan ni nguluta, talumubi di akapar saurata sigalupani. Amen Tuhan ta mamasu-masu dohot barguguyhon hita saluna.